Halo abang-abang mbompo yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu, brebrek, subrek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai. Kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Buset dah, mana ini Mang Godon Mang Tolai? Udah siang belum nyampe juga. Kapan mau dipasang ini bendera? Lagi ngelonin ayamnya kali, Ing. Bagaimana mau merdeka kalau jam segini bendera sang merah putih belum berdiri tegak di kampung kita? Biasa lu kayak Sansekerta, Ing. Widih, aku rubat lu kayak sontol dan bongol. Nah, kebetulan ada luar. Ngapa emang? Mau minjem duit lu ya? Buset dah, gue setrum tuh bibir. Udah buruk rupa aja lu. Lu kan kagak jauh dari duit, Ing. Bang apa, Ing? Jadi bebibir wer. Begini. Kita kan mau ngadain acara 17 Agustus nih. Kebetulan kita habis beli bendera wer. Duitnya kurang wer. Lu bisa nggak sekiranya membantu untuk menyumbang untuk membeli bendera? Ngomong pakai panjang kali lebar lu. Bilang aja minta duit buat beli bendera. Namanya juga hipnotis wer. Kalau buat beli bendera mah, nih gua kasih cepet nih. Cukup kan? Buset dah, wer. Jiwa nasionalisme lu kemana wer? Kalau lu cuma nyumbang 100.000, parah banget deh lu wer. Kagak cinta NKRI lu ya? Udah, NKRI mah harga mati, Ing. Minimal gope wer, kalau lu bener-bener cinta NKRI. Buset, teori dari mana lu? Gue sih agak maksa, tapi kan ini demi kelancaran acara kita wer. Yaudah nih, gope. Ini biar duit yang sesungguhnya. La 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 la. Buset dah, seneng banget lu Mang, habis dicepok janda lu. Enak aja lu. Gua mah nggak main janda daya. Gua mainnya perawan. Itu apaan lu bawa Mang? Nih ini sembako, Ing. Wah, gua dikasih gratis dari warung Merdeka. Lah, enak banget lu dapat sembako gratis. Kok bisa gratis, Mang? Lu ngemis ya? Enak aja lu. Gua dikasih gratis soalnya yang punya nama Agus dikasih sembako gratis selama bulan Agustus di warung Merdeka taya. Buset dah, yang bener lu Mang. Enak juga ya punya nama Agus. Makanya Ing Toing punya nama Agus, jangan Toing. Udah ayah, gua pulang dulu. Beruntung banget tuh Mang Agus dapat sembako gratis. Makanya Uk, nama lu ganti jadi Agus biar dapat sembako lu. Nah, gue punya ide spektakuler Uk, wer. Ide apaan tuh? Mau tahu dong. Paling juga ide busuk toing. Kakak. Ayo deh ikut gua. Permisi Pak. Iya Pak, ada apa ya? Apa benar di sini yang namanya Agus dapat sembako gratis? Iya betul sekali Pak. Di sini sangat-sangat menghargai kemerdekaan. Makanya spesial bulan Agustus kita bagi sembako gratis kepada orang yang bernama Agus. Wah, pas bener nama saya Agus. Boleh kita lihat KTP-nya Pak? Saya masih sekolah Pak, jadi belum punya KTP. Kalau gitu kartu pelajar Pak. Kebetulan saya jarang belajar Pak, jadi nggak punya kartu pelajar. Waduh, gimana ini? Woi Gus, lagi ngapain lu di sini? Ini gue lagi minta sembako gratis Gus. Soalnya yang namanya Agus dapat sembako gratis di sini. Lah, yang bener lu. Tanya aja orangnya. Apa bener begitu Bang? Iya bener Pak. Kebetulan Bang, nama saya Agus juga. Berarti saya dapat juga ya? Ada KTP-nya nggak Pak? Kebetulan Bang, KTP saya lagi di servis Bang. Kemungkinan bulan September baru jadi. Waduh, gimana ya? Lah, Gus, lu lagi ngapain di sini? Ini Gus, gue lagi minta sembako gratis. Soalnya yang namanya Agus dapat sembako gratis di sini. Lah, berarti gue dapat juga dong. Nama gue kan Agus. Seharusnya mah dapat Gus. Waduh, emang ini beneran namanya Agus semua? Ya Bang, kalau nama saya Agus Bonanja. Kalau saya Agus Mahkota Bang. Kalau saya Agus Lollipop Pak. Baru dengar saya ada nama Agus Bonanza. Soalnya ibu saya suka main Bonanza, Bang. Jadi saya dinamain Agus Bonanza. Kalau saya dinamain Agus Mahkota, soalnya waktu itu biasa saya main slot terus mahkota pecah kagak ditembak-tembak. Kalau saya dinamain Agus Lollipop, soalnya bapak saya main Bonanza dikasih lollipop 3 mulu, Pak. Ya udah nih, buat kalian bertiga, besok-besok jangan datang-datang lagi ya ke sini. Oke, terima kasih, Bang. Ayo dah, Gus, kita balik. Kemon, Gus. Berangkat, Gus. Akhirnya dapat juga sembako. Ide lu emang di luar nurul, Ing. Emang cocok lu, Ing, dijulukin Raja Tipu. Bagaimana aja udah, yang penting dapat sembako. Buset dah, gua cari-cari, lu di sini rupa-rupanya. Ing, udah yuk, kita pasang bendera. Udah sore ini. Lu dari tadi gue tungguin kagak nongol-nongol berdua. Udah besok aja masang benderanya, ah. Udah sore. Buset, ya udah besok dah. Lah, itu apaan lu bawa? Sembako, Mang. Buset, sembako dari mana lu? Abis ngemis lu ya? Sembarangin lu. Jelasin, Wer, yang sebenar-benarnya. Jadi gini, Mang, kita dapat sembako gratis di warung Merdeka. Soalnya yang namanya Agus dapat sembako gratis. Lah, kan nama lu bukan Agus. Lu kan tahu Toing ilmunya sebakul. Ini semua idenya Toing. Jadi kita dapat sembako dah. Gimana idenya, Wer? Kasih tahu gue, Wer. Kalau ide mah rahasia perusahaan, Mang. Jadi nggak boleh kasih tahu. Udah, gue membalik dulu. Ayo para Agus, kita balik. Kemon, Gus. Buset dah, bocah pelit banget sama ilmu ya. Udah tenang, Den, masih ada Tolai di sini. Lu kan tahu Tolai manusia segudang ilmu. Gua udah baca ilmunya Toing. Iya ya, gua baru sadar. Lu kan 11-12 ya sama Toing. Udah yuk, kita ke warung Merdeka. Lah, kemon Lai, masa kita kalah ilmu sama Toing? Permisi, Bang. Iya, Pak, ada apa ya? Apa bener di warung ini yang namanya sembako dapat Agus? Buset dah, kebalik Golden. Pala doang gede, otak kurcaci. Maklum lah, faktor umur. Udah, gua aja yang ngomong. Jadi gini, Bang. Apa bener di sini yang namanya gratis dapat Agus sama sembako? Buset, kagak bener juga tuh lo. Bagaimana sih yang bener ya? Iya, gue inget. Apa bener di sini yang namanya Agus dapat sembako, Bang? Iya bener, Pak. Rezeki emang agak ketukar lah. Bener, Den, rezeki emang agak kemana ya? Jadi begini, Bang, kebetulan nama kita berdua Agus, Bang. Kalau saya, nama saya Agus Toto, Bang. Kalau nama saya Agus Jackpot. Coba lihat KTP-nya, Pak. Wah, kebetulan KTP kita berdua lagi kita gade nih, di pegadaian. Jadi kemungkinan bulan depan baru kita tebus, Pak. Waduh, gimana ya? Lah, ngapain ini rame-rame? Lah, ada Tolai sama Golden. Mau beli apaan lo kesini? Kalau mau beli apa-apa kesini aja lah. Soalnya ini warung gua yang punya. Jadi ini warungnya Haji Iwan. Ini Ji, kita mau beli permen sugus, ada kagak Ji? Iya Ji, sekalian mau beli permen kaki, ada kagak Ji? Lah, aneh nggak jualan permen lah. Aneh jual sembako. Ya udah dah, kita balik dulu Ji. Assalamualaikum. Lah, tadi ngakunya namanya dia berdua Agus. Lah emang? Iya Pak Haji, dia ngaku namanya Agus. Terus dia mau minta sembako. Waduh, untung aja aneh datang tepat waktu. Jadi aman dia sembako aneh. Iya Pak Haji. Jangan-jangan yang tadi bertiga namanya bukan Agus lagi. Lai, gagal kita dapat sembako. Iya Dan, padahal dikit lagi misi kita sukses itu. Haji Iwan datang, jadi ketahuan dah penyamaran kita. Kalau gue tahu itu warungnya Haji Iwan mah, kagak bakalan gue ke situ. Gue juga kagak tahu itu warungnya Haji Iwan, Lai. Ternyata emang bukan rezeki kita, Lai. Kagak sanggup dah gue lawan Toing.